Khowai Purba Behela Bari amsayo tini kaisa gerda Tipraland awareness program Khulaijak kha o gerda Tipraland awareness program bo thangi manjakha titi edc hapangni deputy cem tai ononto deborma tai Tipra mothani Khowai district president Rajesh deborma tai Tapas deborma tai Khokes deborma tai Prosmit deborma no khoboi tai kuboni juda juda adong thangi manjakha o pandani bisingti deputy cem onames deborma sawi khnari kha yak sibodol hapang tonglang purbo haino Tipra sa kaming amserogo lamani jengjal teini jengjal eba nokni jengjal chana nangnani jengjal ngui tongmani phiaba yagra hapang phai tongibo haino hai Tipra sa kaming amserogo teini jengjal lamani jengjal chungphrengni jengjal haino nukjagui tongmani kongno sawi khnari katini titi edc hapangni deputy cem onames deborma khnai nadi norokso yakari pulan sing paithajora biru report chini kok tv San Prosmito Rajesh Babuno Amit Khokes Tapos Chini Joto Bari Chela Sikla Bodolni Tangphang Rokno Hambaya Bari Oro Purba Behela ni Phaile Chini Thakukte Bukhuk Chonglobo Hambaya Bari Angbo Kisisano Koks Purba Behela Bariwa lagi Phaiga One lagi কিন্তু অপারাও ভাই হাপাই জায়গা লামারো আগি যা তমনি আইনো হাইনো গয় আলিব প্রশ্ন जोंने का साख्लाय बरनो गुद्रु जों ख्लाय माने आबो आलादा गप सरकार ख्लाय माने आबो एक धरনের गप কিন্তু ব্যক্তি নেতা খ্লায় মানে आबो কি জলিনানি गप Tripura Sorkar Tamkai Bus Kanki MLA certificate Niragya Uklok is a plant Tansi de Himaru Bobo Busu Power Gina Bobo Jonogon Putbang MLA Sochindo Deborma Jonogon Putbang MLA Kinto MLA certificate Portonto Nizeni Musum Tri Himalaya A party that's in Klaile Buitini Prostotisha Nugle GMP rogno, TSU rogno, SFI rogno, Andolon Kayo. Andolon Kayaga Boktam Kena. Borogi Loko Kudi Kudi Daga Luk Kayay. Party office to Tanga Borok. Arbon Sugan Bohino. Lorai Chai, Lorai Kora Basta Chai. Tamu Lorai Kakanoro. Harbag Rina Lorai Kakaje. How Udar Kena Lorai Kare. Ini pun nungguin dong borok. BJP bok saja kya? BJP no sundo saja kya? Kita hani bagi lorai khaya rok bay. Cini kuna ata tenglat. Hani bagi kok saya rok bay. Cini kuna bondu to tenglat.